Fideo dosbarth chwith ar gyfer mathemateg uwchgynhaliol uned 1. Theorem y gweddill a theorem y ffactor. Rhannu ffwythiannau polynomial i ni'n mynd i wneud yn gynta. Felly, cyn wneud hynny, ni'n mynd i weld sut o'n i'n arfer gwneud rhannu hir gyda rifau cyffredin. Mwyn dilyn rhannu gyda polynomial, mae'n syniad da goffa'n hunain o sut mae rhannu hir yn gweithio. So, ni'n mynd i ystyried 456 rhannu dy 15. Ni'n arfer ysgrifennu fel yna, achos bod e'n rhannu hir. A ni'n edrych ar yr 13 ar 2 rif gynta. Felly, yn lle 456, ni'n edrych ar 45 a gadael y 6 am funud. So, sawl 13 sy'n mynd mewn i 45? Wel, 2 gwaith. A mae'n gadael gweddill o 6. Nawr, mae'r 6 na weithiau, o'ch chi'n arfer roi fe yma fel bod 66 gyda chi lan fan hyn. Ond pan ni'n gwneud polynomial, mae rai bod lle i ddangos beth sy'n digwydd. Felly, ni'n dod ar ail 6, so ni'n mynd yn 6 na'r sy'n gweddill o'r 2 gynta, draw at y 6 arall. Felly, mae 66 dyn ni nawr i rhannu dy 13. Mae sawl 13 sy'n mynd i 66. Na i lle mynd trwy'r tabl yn ysgrifennu fe lawr, 13, nes bod chi'n cyrraedd 5. Mae 5 13 yn neud 65. Felly gadael ni gyda gweddill o 1. A ni naill lle gallu ysgrifennu fe lan fyna. Felly mae 13 rhannu mewn i 35. Naga. Mae 13 rhannu mewn i 456 yn rhoi 35 i ni gyda gweddill 1. A ni'n gallu ysgrifennu hwnna fel hyn neu fel ffracsiwn. Felly 456 rhannu 13 yn rhoi 35 cyfan a mae'r 1 yna dal heb i rannu rhwng 13. Felly ni'n gallu gallwn e fel ffracsiwn. Gallwn ni hefyd fynegu fe fel 456 yw 35 lluosi 13 a oedd 1 ar ôl. Felly 35 lluos 13 yn mynd rhoi 455 a mae 1 ar ôl. Felly, rhannu hir gyda polynomial, ystyriwn x cube plus 5x sgwar minus 2x plus 6 wedi rannu dy x plus 6. Oedd e'n bwysig bod ni'n gosod y rifau yn y colofnau. O cannoedd degau, oedd y 3 yn mynd uwchben y degau, a wedyn oedd y 5 yn y colofn unedau. Ni'n mynd i wneud rhywun peth yma. Felly mae x cubed, x sgwar, x's a rifau gyda ni. Ni'n edrych, ni angen rannu'r x plus 6 mewn i'r 2 gynta i ddechrau. Felly mae x, ystyriwch y pŵer ucha ni'n rhannu gyda a'r pŵer ucha ni'n rhannu mewn i. Felly mae x yn rhannu mewn i x cube, x sgwar o weithio. Ni'n gosod e fyna, a oedd x sgwar, lluosi hwnna, yn rhoi x cube plus 6x sgwar, a wedyn tynnu'r unau i gael y gweddill. Ni'n mynd i cario ymlaen i'r dar nesaf. Felly, x cube yn diflannu, 5x sgwar minus 6x sgwar yn gael ni dy minus x sgwar. Mae hwnna draw i'r term nesaf. Neu dod â'r term nesaf lawr. Ni'n ystyried nawr x plus 6 mewn i x sgwar minus x sgwar minus rhywbeth. Felly minus x i angen i ni llosi hwnna gyda i fe mewn i'r term nesaf ni fod i ystyried. Felly minus x. Chi'n ysgweld bod y colofnau nawr yn dilyn. Felly mae x yn mynd uwchben hwnna, oedd x lluosi dy'r beth ni'n rhannu gyda yn minus x sgwar minus 6x. Beth yw'r gweddill tro yma? Tynnu'r rhain a ni'n cael plus 4x. Mynd â fe draw i'r term nesaf. Felly ni edrych nawr ar 4x plus 6. Beth sy'n angen lluosi x plus 6 gyda i gael 4x? Wel, plus 4, ond ni'n cael plus 24. Felly 4 lluosi x plus 6 yn 4x plus 24. Gadael ni gyda gweddill o
minus 18. Chi'n gweld o'n i'n angen cygwared y pwera ucha o x fel o'n i'n mynd mlaen. Felly gadael fi gyda gweddill o minus 18. A ni'n llysgrifennu hwnna. Mae yna ddillau eraill i wneud rhain. Gallwn ni weld hynna yn gweithio nes mlaen. So, dim angen rannu hir bob tro. A mae fe'n defnyddiol iawn. Felly, ni'n llysgrifennu hwnna wrth hwnna y mynegiad ciwbig rhannu'r mynegiad llinol yn rhoi x sgwar minus x plus 4 gyda gweddill 18. Neu x sgwar minus x plus 4 a mae'r minus 18 na heb cael ei rannu, felly rhoi fe dros yr x plus 6. Felly, y ddau yna o rhannu mewn iddi gilydd yn rhoi'r mynegiad quadratig gyda x sgwar, gyda gweddill, a ni'n gosod y gweddill dros beth oedd eisiau rhannu gyda. Os ni'n llosi gyda x minus 6, felly ni'n cael yr mynegiad gwreiddiol yn hafu x plus 6, lliosi yr x sgwar minus x plus 4 a gadael yr minus 18. Felly, os ydych chi'n gweithio ar ochr dde mas yma, byddwch chi'n cael yr ochr chwith. Gradd x cube minus gradd yr x llinol yn rhoi gradd yr ateb. A mae hwnna yn gweithio bob tro, felly gallwch chi defnyddio hwnna i wneud siwr bod eich ateb chi yn gywir. Felly, nawr dod i beth ni angen dangos yn y fideo yma. Nawr, falle bydd yr profi hyn yn bach yn anodd i ddeall, ond mae'r theorem hunan yn mynd i fod yn rwydd i'w ddefnyddio. Felly, welon ni bod yr mynegiad quadratig rhannu'r mynegiad llinol yn rhoi mynegiad, felly, mynegiad ciwbig rhannu y mynegiad llinol yn rhoi mynegiad quadratig minus yr 18 dros yr x minus 6. A ni'n lliosi, a ni'n cael y mynegiad ciwbig yn haflu'r x minus 6 gyda'r x sgwar minus x plus 4 a'r minus 18. Llosi trwyddo gyda x plus 6 a ni'n cael y mynegiad yna. Yn gyffredinol, os i ni yn rhannu mynegiad, unrhyw fynegiad, polynomial, galw px, gyda mynegiad llinol, gyda x minus e, i ni'n mynd i gael bod y mynegiad px rannu dy x minus e yn rhoi polynomial qx i ni, fel oedd ni yma, plus y gweddill. Felly rhannu px gyda x minus e, x minus a yn rhoi polynomial arall i ni plus gweddill. Mae px a qx yn ffwythiannau polynomial, atgof i ni hwnna. Ac wrth llosi gyda x minus a, gallwn fynegi'r canlyniad fel px yn heddlu x minus a llosi qx plus y gweddill r. Theorem y gweddill, hwn yw'r un pwysig. Os i ni'n gosod x yn hafel i a i fewn i'r hafaliad diwetha cawn bod px wedi rhannu neu'n hafel i a minus a, lliosi qa, x yn a, cofiwch, plus gweddill. Hynny yw 0 lliosi'r polynomial plus r. Felly mae p a, gosod a mewn yn rhoi'r gweddill i ni. Does dim angen gwneud y rhannu hir eto. Felly, sy'n rhoi'r theorem, dyma'r theorem y gweddill, pan rennir y polynomial px gyda mynegiad llinol x minus a cofiwch x minus a yn gosod x yn hafal i a yn yr ffwythan ni'n neud. Y gweddill yw p a. So, sy'n ni angen dod o hyd i'r gweddill, ni'n gosod a i fewn i'r polynomial gwreiddiol. A theorem y ffactor wedyn, os yw r yn 0, os nag oes dim gweddill yn y sefyllfa yma, mae hyn yn dangos bod x minus a yn rhannu'n union i fewn i px,
ac felly yn ffactor o px. Sy'n rhoi'r theorem, os ar gyfer y polynomial px, can pa yn haflu 0, bydd x minus a yn ffactor o px. X minus a yn gwneud x yn hafal i a yn y gweithio allan. Bydd yn x minus a yn ffactor. Felly ffactor, theorem y gweddill, yn rhoi'r gweddill i ni os ni'n gosod yr rhif i fewn, x yn hafal i a theorem y ffactor yn rhoi x minus a yn ffactor o px os nagos gweddill gyda ni pan ni'n gosod a yn y fformula. Gallwn ddefnyddio theorem y ffactor i'n helpu i ffactorio ffwythiant polynomial. A welwn ni hwnna tro nesaf.